indrindra ataoko amin'ny koragnanaka aty zegny tegna hoe lofisoragna be amin'ny havatsika raiky ni-invité za tamin'ny tany nisy izy tagny. Félicie, merci beaucoup amin'ny fomba nandraisanao za tamin'ny tragnonao tô. Merci beaucoup, anao tsy nihafahafa, za tsy natiny mafy, anao nikarakara za jusqu'à anao maefa za tsy mandramidara tsy voapasy mbola nipasinao dara ho andriako. Vraiment isaorako anao be déjà parce que amin'ny fiainana joty tsy maro zegny olo voilà mandeha magnapiditra antegna an-tragno bakô zegny vraiment mangala responsabilité mikarakara be asa regninareo za koa regninareo soratako ny regny azafady. Voilà, en tout cas za nandeha taminao tagny voilà vraiment nahafafaka saloha hely à la campagne antegna zegny voilà antegna on oublie un peu tout zo antegna na ray aman-dreny na antegna maman zegny on a le droit aussi d'un peu s'évader voilà parce que maro zegny raha zakaintsika ray aman-dreny surtout nous les mamans on a besoin de souffler de temps en temps. Maro aminareo mahita ka regny losy koa zigny vous ne m'invitez pas, c'est vous qui m'avez invité. Tsy nahefa-tsintsiny aminareo fa za io agnatiny la gare andeha ody. En tout cas merci beaucoup Félicie, merci aminao amin'ny nifandraisanao za anao tsy nihafahafa. Voilà, je t'ai la bienvenue dans la maison, faites comme chez toi, sois à l'aise. Voilà, antegna zegny en 2024 tsy maro olo mivona za nafatra anao andeha aminaka aty, tsy maro olo magnano karaha zegny. Voilà, en tout cas ça zegny tegna faly be. Je passe un bon week-end chez toi. Voilà, c'est très joli chez toi, c'est apaisant. Voilà, on est tranquille chez toi. Merci beaucoup et merci beaucoup. Bisous, à très bientôt. Félicie, merci beaucoup Amino. Voilà, en tout cas tegna marano fisoragna fo kofa voilà iresy olo an-tragno zegny satria maro je mavozo magnampidriky olo an-tragno, maro koa olo ty mavozo magnamia fatokisana andreo olo surtout zegny amin'ny raha kare parce que hitanareo fidirana an-tragnon'olo tsy raha mora raha karakaraha zegny. Ka za hitanareo io miambigny tragnaka mandeha midi tragnaka andeha ody à Milouse, donc za io à la gare de Limoges. Voilà, à la gare de Limoges. Voilà, tranquille, on est là. Voilà, tranquillement, tranquille. D'accord, manaroagny maro mizaha tsy te magnano bonjour. Ndraiky karaha fa mazatra fa tsy mahagaga raiky. Bonjour Aristide Etono, comment vas-tu? Anosibeo, Kora Anosibeo. Bon, za io zegny agnano koragna de sensibilisation ndraiky za hitanareo bôka koa fa misy raha zegny mety atandremagna namagna za zegny toujours mipartage. Za le magnano vidéo ny mpanakanto regny tianareo tsara tsy tianareo je m'en fous. Voilà, là tu me dis de quoi elle se mêle, de quoi elle se prend pour qui. Parce que maro aminareo nangala vidéo nakam lafiny ratsy parce que za nanampody iry avatsika iry frère atsika amin'ny lalagna mahitsy. Anareo misy magnano commentaire patati patata, za tsy mijery koragnanaka moi c'était pour les mpanakanto quoi parce que voilà maro magnano wera nefa lera ro marary fiangavegna amin'ny Facebook maro. Donc vous avez pris ma vidéo méchamment, c'est votre problème. Moi j'en ai rien à foutre. Voilà, tsy direko feky zegny ke koragnanaka niary avako aby agnampody zegny amin'ny fitandremagna olo agnambilanareo zanakanareo. Za hitanareo niany nitombe amin'ny vidéo zegny tamin'ny réseaux sociaux tato misy viavy nandeha nangala zanakany zanakana ravavy tany Afriky. Fotony zegny izy zaraiky aty izy olo tsy mety miteraka, donc maro zegny magnano raha zegny zangala zanaka re agny, zangala zanaka nadako, zangala zanaka taty karakaraha zegny. Nandeha zegny le viavy nangala zanakany ravavy tany Afriky tagny nindesiny nipetraka aminany en France aty.
Iro ko fa navy en France taty. Oui, bonjour à Claude René. Koro fa navy en France taty zegny Esther Bouchama, bonjour. Marie Waro, bonjour. Izy koa zegny fa navy en France taty tsy haiko zegny nampidiriny l'école parce que aux yeux de la loi zegny karazagna izy zegny maman'ny tsy haiko andafy aty. Maro zegny olo magnarakarah zegny karaha hoe izy zegny maman'ny tsy haiko zegny anareo tsy mila bracelet karaha aminakaty n'hésitez pas à aller à Jeb Bijoutier en face na Kuna Matata à Diego. Voilà, ari namako be igny manafinaka be. Voilà, bisous bisous anao koa mahita vidéo ty à toi, ta femme et les enfants. Aminanary misy bijou karati amni en face na Kuna Matata amni Jeb Bijouterie Jeb Sony. Voilà. Rafouch Robertine, bonjour. Izy koa zay fanavy taty zegny le zaza natao zegny raha jiaby tokony mety atao tsy haiko zegny mba mianatra mandeha l'école zegny tsy haiko io ke viavo zegny misy olo aroe zegny tegna atokisany amin'ny zanany. Voilà, olo aroe araiky zegny parrainy tsy efa zegny ihany araiky zegny parrainy tsy haiko io nataony viavo zegny comme quoi ty parrainao asa nagnano rabe rô tany. Araiky zegny mère aminazy zegny misy koa zegny anagnany confiance am'le zaza tsy haiko tsy haiko viavy 7 ans ke tsy haiko zegny mandeha l'école miinscrire na ino aisanareo mahazo histoire rehetra ambolony zay navy betibetiky io tsy anareo tsy maharaka izy io volaniko histoireny viavy nandeha en Afrique nangala zanaka ravaviny fôtony izy tsy mety miteraka nandeha nalainy misoratiny nindesiny taty. Izy koa zegny fanavy taty tsy haiko viavy io zegny natao tous les papiers tsy haiko mandeha l'école ka i tsy haiko zegny aux yeux de la loi de la France c'est comme ça, c'est normal. Olo magnafitra anao zegny mikarakara anao aty anao koa mbala tsy haiko mineur, c'est considéré en fait comme une personne responsable de toi. Oui, bonjour Faradé Diego, bonjour Kadria. Que tsy haiko zegny mandeha l'école ke misy camaradiny viavy ty aroe anagnany confiance amin'ny tsy haiko io araiky zegny ni désigné comme parrain tsy haiko io eto aroe zegny mère aminany viavy fa lehilahy zegny parrain ty koa fa karaha igny amindray le viavy ty zegny misy olo iaragna fa rô zegny tsy tragno araiky donc zegny viavy ty mbola tsy pare zegny amin'ny relation hoe hiaraka hipetraka lehilahy ty zegny misy tragno anazy ke nandeha fotoagna Pardon? Vous êtes pas toute seule. Je parle comme je veux, madame. Il faut rester là où vous êtes. Voilà, faut vous taire. C'est mon téléphone. Aïe. Donc, c'est toi qui vas venir parler dans mon téléphone ici. Aïe. Miss Viavan qui l'a parle doucement. Même c'est ton téléphone, ouais. Attends, on n'a pas fini. Donc, il faut que... cinéma beau oui karimbaka histoire zero ko agnatin'ny lagara zazam koegna ka tsy solo marikitry za izy mba maka parler doucement. C'est ton téléphone ou bien c'est quoi? Attends, j'ai pas fini. Aïe. Zana no karira mieux krom nan. Izy fa délirant piano anany ka za ataony izy. Izy délirant retraite anany za rien jery. Aïe, pardonnez-moi. Izy baka doko misy fomba fivolagnana am'olo edy volanko aminareo olo koa fa béton koa tsy magnaja za tsy temby za tsy magnaja. Anao mivolagna raha aminaka baka ataova amin'ny mpagnajagna hoe ambanimbany anao mikoragnanao encore tsy nandeha izy igny izy loso igny pantalon mena encore que tsy nandeha. On peut faire ça. Izy baka tokony mivolagna hoe moramora hely anao s'il te plaît direct doucement anao tsy anao zaraiky et pourtant misy za tsy solo izy navy nandeha nagnantony za après izy comme commande za. C'est toi-même, même si tu es âgé, là tu me respectes, moi je te parle mal. Tu es au courant. Donc, il faut que tu aies l'école. L'école, c'est que Moudi, Manino, tant direct, c'est que tu l'école. Check 7 ans, viave.
izy nivolagna tamin'ny maîtresse nany misy olo misongo za amin'ny tragnony mamako lagniny maîtresse ty karakory tsara za songoen'olo amin'ny tragnony mamako volagniny tsy haiko 7 ans ty arevanareo tsara histoire volagniny viavy maîtresse comment ça ni convoqué ndreo baky mamany igny raha vaviny mamany nangala izy igny convoqué ndreo tany zay ty lany fagnahy zanikanao mivolagna fa izy igny misy olo magnano acte sexuel aminazy aminareo volagniny viavy c'est pas possible azo volandegnany zegny aminany izy misy parenany ndraiky miara-minaka folo midriky tragnonaka za misy olo iarako volagniny viavy fa olo iarako tsy mipetraka ndraiky za donc azo volo tokony agnano zegny aminazy tsao tsy haiko ty mavandy izy tagnatin'ny jerinany izy mihevitry tsy haiko zegny navandy tsao tsy haiko ty mavandy ke nina andevandesany tsy haiko 7 ans volagniny madame maîtresse nany misy raha ça va pas tsy haiko ke viavy ty zegny misy lera izy mandeha miasa misy lera izy magnano course tsy haiko zegny ambelany amin'ny parenazy igny bakobako anareo zegny maman ça chauffe pas anao mivolagna non zitsy raha lehilahy fa matoe vavy c'est une femme retraitée là elle a même je pense même 70 ans et puis elle vient m'embêter ici volagniny taminaka de baisse un peu là baisse un peu aïe c'est mon téléphone on est à la gare là pardonnez tohiza koragna za magnano sensibilisation kofa nagnano karaha igny amindreky ni volagniny maîtresse ou je ne sais pas fa accusation ni tsy haiko ty grave teo fo nagnano enquête marigny raha volagninao zegny volagniny azovy tatinany tatinany baka raha vaviny mamany ndraiky fa karaha mamany fo izy andafy marigny mara volagninao zegny oui maman volagniny voilà nagnano enquête anareo mahay azovy olo mitouche tsy haiko ty sexuellement parenany le monsieur soi-disant son parrain là igny kambo olo mitouche tsy haiko ty izy ka tsy haiko ty ambelany viavy io amin'ny parenazy izy koa izy andeha hiasa soit misy course atao songoeny tsy haiko ty izy zegny revako abe mitandre manareo za baka drako tsy tiako magnano hoe marin parety za drako tsary nagnano ry zanako marin parety io tsy hezo volagna ty Seigneur Dieu olona nagnano viavy ty confiance natao parent tsy haiko ty izy misoma tsy haiko ty tsy haiko 7 ans someny mitandre manareo molagna ambelanareo zanakanareo matetiky za magnano sensibilisation anareo maro aminareo ty ande ambiance tsy haiko apetrapetraka n'importe où avec n'importe qui ty hoe toko pare ty hoe toko mareny tsy hainareo raha agnaty lohan'olo ke za nivolagna izy olo ampitantarako aminareo eto atao sensibilisation fa mitandre manareo revako aby effectivement drako nihita preuve ilehilahy io misomy tsy haiko io lehilahy io soi-disant pareil misomy tsy haiko io zegny naveny tsy haiko nagnampody zoto à l'école tagny mitandre marevako aby jo ty maro devoly oui za mandeha lavitra zanako tsy mipetraka amin'olo tsy babandreo oui anareo koa misy tany imboanareo ambesanareo za io angala exemple fagnotanegna nataonareo za rehetra za nandeha weekend ny inviteny madame Félicie maro aminareo magnotany za aia mahery zanakanao karakory mahagny l'école iandra za namalanareo ne babany zanako mavita ery zanany babany zanako tsy karaha babany zanaka sanany nagnano asa vidiny zanakandreo fa tsy vitandreo babany zanaka capable maro olo mahay raha zegny
azonareo zegny aboko ry zanako fa zatra babany zanakandreo. Za alohany nandeha raha jiaby fa niprepareko, raha jiaby lambaneny sasako nipasiko, tragno madio tsisy raha manky agnatin'ny tragno. Babandreo mikarakara reo, programme naka fa haiko fa tsisy raha tokony ampiasanoa za amindreo agny, haiko reo entre de bonnes mains. Azonareo zegny. Donc anareo koa fa nahita za nandeha, ataova amin'ny lohanareo fa za tsy mandeha fompoagna, tsy maintsy raha jiaby fa ok za vao mandeha. Vitinaka ty tsy mandehandeha koa tsy raha jiaby ok agnatin'ny tragno. Anareo mihevitra za ty mamera irresponsable ve? Za kasa pitovizinareo amin'olo jiaby hitanareo io ke mandeha tsy mijery karakory organisation tia. Za ty koa fa haiko inviten'olo, organisation naka fataoko à l'avance. Anareo magnontany ndraiky tsisy mahadiso anareo fa question nareo baka dako misy lera koa tsy haiko edy. Ke mindery koa io mery zanako agnatin'ny poubelle. Tsy maintsy amin'olo be ndrofo. Zanako abo tsy namboakako tsy nagnamboariko zaza raiky. Zanako tsy namboariko zaza raiky. Anareo koa misy babany zanaka tsy mahavita. Zegny problème nareo agny zegny. Fa za mbola misy babany zanaka mahavita à 100%. Za tokoa misy lera mandeha Madagasikara tsy mitondra reo izy mitaiza reo vitany tsara beky na ry zanako fa zatra. Tsy haiko ndraikindraiky mba mila hoe izarinao tsy ankilanao karaha igny reo anao mandeha reo tsy rabe reo tsy magnino. Misy tsy haiko miala olobenany marary. Iry zanako koa fa ankilany babandreo tsisy problème, ils sont épanouis. Ino problème lay? Ino? Gaga za mahita message nareo jiaby avy aminakazy. Aie mareo tsy akabo, aie mazany misy baba reo io babandreo mbola tsy endrika potsy amin'ny dunia ty. Misy baba ireo io abako babandreo mahavita mikarakara ireo. Tsy mila volagny. Za koa fa misy dianaka za mikaiky izy za io andeha programme karaha zay ok. Izy fa magnano edy. Fa babany zanaka anareo koa tsy mahavita. Problème nareo zegny. Azafady. Ia, abako anareo tsara fa za ty tsy possible andeha iry zanako tsy en sécurité. Non, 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 non. Za tsy mama parfaite fa zanako toujours tiako en sécurité za koa mandeha quelque part. Asa azonareo courant. Abako levanareo agnatsika maman ty. Atsika tegna hoe mitondra raha maro zay mitondra responsabilité maro amin'ny fiainana ty. De temps en temps non misy namagna mahi mivolagna aminao mayala mandalo avy aminaka ty za invitenao, viens chez moi et tout mangala rivotra anao mangala mba boka ny déménage reraka antegna za narary et tout. Mba angala rivotra antegna. Une maman a besoin de souffler. Alors mievitra maman c'est un robot. Hein? Une maman n'est pas un robot. Maman Zimbal m'a besoin aussi de souffler. Ah oui. Besoin de souffler. Rakar karazin. Mi sulumai taulumande. Ma anye. Fianarana zanany. Za jamais za mi négliger fianarana zanako. Zana tiagny zanako présent à l'école. Atery mina la cantine, alaindreo, alainy babany. Tsisy problème. Ary za koa fa mandeha programme naka fa préparer raha jiaby. Devoir à la maison ko vita. Lamban'iry zanako madio voapassy. Za koa fa haiko andeha depuis mercredi jusqu'à jeudi. Za zegny fa nikarakara lambanay tragnonay jiaby. Nidioviko. Mais une maman a besoin de souffler. De temps en temps, on demande des week-ends, ça ne fait pas de mal, ça. Ah non, on demande des vacances. Il est où le problème, là? Hein? Azadina fa.
Atsikati Miss Babantek. Miss Babanzanka. Fa Babanzanka nfana Miss Chimavita. Nampisek zanka ndoro bila tamtambezi nina kats karazegny. Babanzanako mety ambilako iry zanako na 3 mois. Iroa madio mihina mandeha l'école tsisy problème. Azo antoka 100%. Parce que zanako nandeha mada izy tamindreo. Tsy problème. Ah oui. Tsy problème zegny. Tsisy problème. Moi vetsika ray aman-dreny robot. Intsika mahay kajo. Un peu de répit, ça fait pas de mal. Fa maro fo baban'zanakan'olo tia tegna. Voilà. Bon, écoute-toi là, tu me fatigues dans ton message. Voilà, je vais te bloquer. Oui, oui, oui. Et te bloque. Mis message ni du kamnakalu. Je vais bloquer la personne. Toi-même là, faut pas commencer aussi à parler à côté là. Voilà. Misare kona vanki lokyu. Nonyan koni vulga mahaz kono nyani. Et comme non, que karkarazen irrevocable. Fienwa. Chi suhulu ke we ma vita tenga. Chi suhulu ke oh zati mila miavunga mulo. Oh zengwe. Zama tokunanga mpina az invitation. Hein? Zanchi nangampui fa vako nomba tie kwa vamnakati. Joti bakada kufachu ujabi mangala ula ngatimchana. D'accord, non, ma vie d'accord, ma vie mnakati d'accord. Ça me fait plaisir à nous quoi mnakati. Ma vie d'accord, on a invité pour 100%. Vraiment, ça choqué, ça n'a vito. Ils me tendent une vidéo na kasananda maïta fa. Zati te mandam darachivo. Jusqu'à daranakada, mbola ni pasine madame Félix. Zaina njar karanengata foto darako ni pasini e kuzana te darachi voa passer avoko ni pasiko. Merci avoko, merci coucou Rita Vels, merci beaucoup mfomba nangala noza nandesa noza coucou Rosana, merci beaucoup fa vraiment utainja ngahari ano deki la famille no jabfa vraiment c'est très gentil de ta part. Vraiment, vraiment, bien traité. Voilà. Jusqu'au côté, Nirzana, gauche, droite, Voulanginaro. Aïe, Fuma, Babando Tseka, aïe, Fuma, Rotseka, Anda l'école, Anda Zengwe. Un peu comme Twitch. Coucou Laetitia, Voni Pinta, bonjour Josia. Et l'examen. L'examen de quoi? On a un problème comme réseaux sociaux. On a me pose question, faut tu poser une question jusqu'au bout. L'examen de quoi? Parle. Bonjour Mohamed Asna, bonjour. Nous voulons comme na rosé mis sur vous. Et roti anganu ti wis babanzanka, roti madresse babanzanka. Après mrena roma itazamandeha, anaro gaga. Mberna rona futu comme puringa mairzano. Yimi. Disso adresse, disso adresse, comment on a... Bonjour Nadia Samuté. Ces personnes qui te posent ce genre de questions sont très... Ah oui, ils veulent savoir toute ma vie privée. Ah oui, ça c'est à chaque fois que si je me déplace quelque part, les gens me demandent tout le temps, ils sont où tes enfants? Tu les as laissés où? C'est grave quand même. Comme si à croire qu'il n'y a que moi qui est sur le réseau social en fait.
Comme si à croire, il n'y a que moi sur ces réseaux sociaux. À chaque fois que je vais quelque part, je me déplace, je quitte ma maison, les gens me posent tout le temps ce genre de questions. Ils sont où tes enfants? Tu les as laissés avec qui? Mes enfants, ils ont un père responsable. C'est clair? Un père responsable. Zamit Nangambaranaro, Faranaro pose question Kariom Nakaza, comme ici, Dienaka en Mangarka. Si prochaine fois Zamazu, invitation, soit Zamistani Boako, Zachimtonde Zanoko, Zatsimila Naro Midjkam Nempenaka, Mandema Mtanza Rakarazin. Parce que vous voulez trop savoir sur la vie privée des gens. Bonjour Anada Gobos Akoreagne. Bonjour, Akora Noagne. In Vovo. Vite à vie comme tu l'entends. Déjà, on a recommencé à Tcharabefa. Zazini, je sais pas, Zach Deoulou, trop déplacé en français parce que Yusvlantikazeni, à part Zaman de Madagascar, mais en français, c'est rare parce que on a mistake, Radiab mais l'organisation, il y a beaucoup de choses, hein? Il y a des concessions à faire, il y a tout le temps des organisations à faire quand on sort quelque part. Mais questionnons tout le temps, ils sont où les enfants? Ils ont comme Pouringa. Toute seule à la maison. Je ne suis pas ce genre de personne. Je ne suis pas ce genre de personne, maman. Avant que je parte quelque part, je pense aux sécurités de mes enfants. C'est très important ça. Ils mettent en sécurité. C'est à vous demander. Mandez un message à Mnempe. Tu as laissé où tes enfants? J'ai laissé chez ton père, imbécile. Voilà. Prochaine fois, là, c'est comme ça je vous réponds. Zakuni vulga tam félicise mkoranga zutam nante za uzgaga unidika mnempeno mamtana nona mbela no yero chekapyo no mambera ndo ulkarakul zami kuranga ndek félici zami vulga mnani zaitano efna kumanga duta unaka mi passe langanirzana chite kumisi maluto alon zamande mangambota valise parce que mi s'arrête mande sortie scolaire. Mi karara James alon landia. Tiske o teka tiari no tise. Ulu jaba zatovana azatona ronga tintantareki. Misu listiende bali. Zanna futana multiene. Misu tiende ngana ambiance mande tia gauche bonde yarka weekend am camarade tise ambela mjiran teki. Za babandoko fa tsy matana za tsy mandeha zegny naka babandoko tsisy fotoagna mitanaro za tsy mandeha ambelanao mijirany zanakanao tsy hainao ino raha andalo agny anao igny amin'ny ambiancenao ry misalahepaka hoe accident malheur tout peut arriver en claquement de doigts. Donc voilà. Oui. Nidjkam nempena comme tani. T'as laissé où tes enfants? Vous êtes quoi? Vous êtes de la police? Vous travaillez pour la police ou quoi? Depuis quand la police ande moudou en prison parce que remandé dans des vacances, dans des week-ends, ni invité nous dans des ils ont comme baba. Dressé baban zan kanarum karakara zan kanaru. Alors nous avons salon nakai. Nina roken que dressé mar babal zan kanaro tu veux dress naro nana savudin zan kanaro tu veux tellement roti tenga babal zan tu te tenga irzan nangor ngoron karay nangor ngoron karay témoignage maru mahe oui tu veux dresser la responsabilité. Est-ce que c'est de ma faute? C'est pas de ma faute. Est-ce que dressage les rare? Oui. Au week-end,
alainy ry zanany, karakarany ry zanany, mandeha sortie rô. Et alors amin'ny la mairie agny tsy raha agnaranakazy araiky fa agnaranay roa amin'ny la mairie agny amin'ny acte de naissance ny zaza. Eh mais oui. Maro anareo misy babany zanaka agnatin'ny lavaka-tragnonareo aminareo io mbola fivadiana, na andeha agnadio vodiny zanakanareo, na andeha angalatsaiky l'école tsy ataonareo. Io défaut-nareo ray aman-dreny tsy magnapetraka règlement agnatin'ny tragno. Misy mila dressing ankoatra zero tsy magnano karaha ataony instant boka rô matin'ny dressage. Ninakahy za tsy raha midresse za mi-impose. Tsy zaza raiky nagnano izy ty e. Zegny vita. Ary izy tsy mila volagninao. Izy koa izy hen lera fangalagna tsaika l'école ariva izy tsisy raha ataona amin'ny tragnonazy izy mikaiky za. Allô, andeha alaiko rô tsaika abosa anao fa milalagna. Za mbala tsy milalagna. Ok, alaiko rô ateriko aminao regny. Zegny ataon'olo. Za ty misy rendez-vous za tsy tatrako mangalatsaiky za mikaiky izy. Za mi rendez-vous za tsy horavagna rendez-vous ty alohany leran'ny tsaiky miboaka aleva io. Ok, loso izy. Nareo zao gaga mahita raha karaha zegny? Za ty misy lera mandeha Madagascar tsy miaraka amin'ny zanako reo. Koa nareo indesiny voyage, mandeha Martinique, mandeha Paris, mandeha tsy haiko ia. Indesiny mitsangatsangana ry zanany. Reo tsy mipetraka an-tragno ao mizaha jofo. Misy vadinareo an-tragno agny maro nareo tô mitaraigny. Vadinareo an-tragno na angala zanakanareo l'école tsy ataondreo na reo fa tsy miasa. Reo mipetraka fo. Mipetraka fo. Anao iny mandoky, anao iny mandeha mikarakara tsaiky, anao mampisaikitsaika, anao mangalatsaiky. Na mba inakinika, maro koa ny baban'ny zanako tsy mahinakinika maman'ny zanakandreo agnatin'ny tokantragno io. Maro aminareo miaigny raha zegny. Fa nareo koa tsy hagnova système-nareo io, ireo io tsy raha tsy ampandeha ampianareo. Ao fô nareo ndraiky matoe tampoko. Ia, ndraiky matoe tampoko nareo. Karaha zegny. Misy fa mahita vadindreo reraka tsisy mba mipropôzy. Hitanareo normaly fo. Tsy magnino, ambilafo za magnano tsy non. Tsy haiko tsy namboarinao reraka masera. Tsy haiko tsy namboarinao anao za raiky masera. Comment ça izy ambilafo izy anao ma tsy mety mirepo, anao ma tsy mérité mirepo koa karaha ataony mipetraka amin'ny canapé regny. Karakory tsara tsy ka zegny. Tsy haiko fa maro zalanareo mbola tsy mavita mis'imposer aminazy zegny. Mila miova système zegny. Misy babany zanakan'olo agnatin'ny tragno na l'école iny zanany tsara hitany masonany. Parce que tsy izy magnatriky, tsy izy mangala. Nefa rô tragno araiky fa izy tsara nahita l'école iny zanany. Parce que izy tsy mijery. Mama fo raha jiaby. Mama mangala, mama magnatriky. Ninany igny izy miasa mody vita. C'est pas comme ça la vie. Tsy karaha zay fiainana. Koa ndraiky anareo mahita zegny normal comportement vadinareo an-tragno lehilahy aby karaha zegny tsara. Fa za tsy mahita izy normal ka za miaigna tsigny. Parce que za tsy mitady andeha ataony lehilahy esclavage. Ah oui. Déjà za magnaboaka tsaiky indesiko 9 mois za fa agnatin'ny jalika. Za koa mbola andeha ampiagna jaly koa andeha hagnano esclavage koa zaho. Izy tsisy raha tegna ampiany izy mipetraka tsandoky tsanino. Izy mazovy. Pardonnez-moi Seigneur. Je peux pas. Papa kulukula agnarandreo lehilahy karaha re. Papa kulukulu zegny agnarandreo. Kulukulu donc go boss. Vraiment. Misy rô volako aminao. Agnatin'ny vadina maro viavy mitseky raha karaha io. Vraiment. Na weekend. Na mba hivolagna amin'ny vadinao. Anao mireposer madamo za hikarakara tragno. Tsisy.
Anareo raha hendrika miprésenter lehilahy tsy sera pare karaha regny amindalana igny. Ça c'est mon chéri, ça c'est mon crush, ça c'est mon mari. Ton mari quoi? Hein? Vadinareo amin'io ndraikindraiky raha ataonareo tsy n'importe quoi. Anareo mbola fiera fo. Olo mba magnano raha tsara aminao boka mahafiera anao fa tsy lehilahy magnandeha nino magnambanimbany anao agnatin'ny tragno. Zegny misy donc misy commentaire an'olo hitako nivona fa atsika viavy koa misy tia jaly. Donc edy parce que misy amintsika zalahy fa hita tsara fa tsy voahavitry ny vadegna io, hita tsara fa lehilahy igny tsy magnaja, hita tsara fa lehilahy igny fa tsisy raha pare tsy sandrazy miova, mbala midoko fo. Asa miambegnino io tsy iova, izy koa fa tsy iova izy tsy iova heky. Anareo mila miforise fo. Fa raha eko aminareo fo, anareo koa fa nahita za tsy agnatin'ny tragnonaka, volaiza magnontany aia mazanika anao. Fa ireo mbola misy baba velona makarakara koa karaha zegny. Drako raha hita karaha koa fa hitanareo koragnanaka zay fa anao antegna zay jusqu'à zegny antegna manjary mal à l'aise. Azala ino question pour un champion. Magnontania za raha hafa. Mayalahy firy-taogno manao ty zay mba haiko question 40 ans. Mayalahy horoscope-nao manino poisson. Zay mba haiko question intéressant. So mayalahy ino karakory mataoko antegna zegny hoe koa raha voavaliko valiko. Mi poser question intéressant nareo aminaka koa fa misy raha tianareo notoniagna za. Fa question nareo des fois c'est pas intéressant. Vraiment. Anareo mandeha miditra amin'ny mpen'olo mila mahay aieziny azovy namany nanani nanana. Anao io manambady ma za manambady na tsy manambady io tsy affaire anareo. Misy raha ny tsy azoko aminareo. Za na manambady na tsy manambady zegny fa tsy affaire anareo amin'ny réseaux sociaux ty parce que tsy sandra koa za miaffiché olo aminazy ty. Tsy sandra koa za miaffiché soran'ny lehilahy aminazy ty. Vita nagnampy zany teo igny. Izy koa boka anao voa ndraiky voa indroe mbola tsy mahazo jery dikan'zegny anao very jery. Azonareo korana. Donc za jeudi fa tsy miaffiché. Jusqu'à anareo misy manontany za raha zegny. Azoma vadinao jour, anao jour en couple ça célibataire, za tsy affaire anareo. Na misy olo za iarako, na tsisy olo za iarako, io tsy problème nareo agnatin'ny réseaux sociaux ty. Maro aminareo magnontany zegny aminareo na vadegna tsy hitanareo mitany misy anareo. Anareo célibataire pion. Anareo célibataire, manareo ndraiky mila mahay koa za célibataire sa en couple. Ino tanjony lay? Za koa célibataire ka mianao vady? Amenareo vady sa? Maro koa raha azoko amin'ny message za mambaranareo des fois za mahininy bloqué quoi. Za jo koa raha mbloque fo. Anareo mila mahay zao volo iarano. Io tsy affaire anareo. Miaraka amin'olo za tsara, tsy miaraka amin'olo za tsy problème. Tanareo natao za fa tsy miaffiché olo amin'ny réseaux sociaux ty misy dikany. Dikan'zegny raha momba olo iarako tsy tiako hain'olo. Tsy affaire an'olo za koa misy. Na za koa tsisy problème n'olo. Za tsy raha hoe ke shakara ke za mila absolo. Za tsy raha karaha viavy sanany. Misy viavy reo koa tsisy vady reo sahirana. Hoe reo tsy tranquille amin'ny za tsy raha olo dépendance affective. Misy viavy reo mila misy lehilahy fa amin'ny fiainagnandreo. Za tsy zegny. Za tsy andeha forcer hiaraka amin'olo juste parce que za mila miaraka amin'olo. Tsy raha karaha zay fiainana. Amizao fotoana zao miaraka aminao zay mila olo mba miaccepter caractère anao. Karaha ataoko za compliqué caractère, za olo trop dominante, za olo misy caractère, je suis très possessive. Raha jiaby zegny tsy critère moramora iresin'ny lehilahy, za tsy tiako miforcer olo. Abako tsy sala za magnova caractère anaka pour un homme, peu importe qui il est. Donc, oui. Misy aminareo boka tsy madigny midoko célibataire.
Je sais pas est-ce que fitiavagna songo mare loatra ou bien anareo tsy zatra miaigna anareo zaraiky, za tsy mahay. Mais il y a des gens là, ils sont en couple aujourd'hui, hein, Ron Far Kamare, 2 jours après ils sont en couple déjà. Peut-être cette dépendance affective, qui sait? Moi je sais pas. Moi je sais pas. Grave. Mila mahay karakori ya za tsy magnasitrika anareo ko olo mihina maro magnano hoe na olo 60 ans mbola ilain'olo ka endry 40 ans karaha za zao tsy ilain'olo zay mika question bête baka aminareo zay misy fony mitady antegna fa antegna no mavozo parce que zao ty fa maro kokoa mina feky misoala tamy dunia ty antegna feky mitandrigny karaha zegny. Rô mila mahay za koa célibataire, rô mila mahay za koa en couple, rô mila mahay ahery zanako za koa fa tsy antragnonay, rô mila mahay zegny hoe, rô mila tsaby mila hainao. Fa ela za tsy ary nikoragna raha momba relation ko teto misy dikany. Nampy za hypocrite nareo tamin'ny fotoagna zegny, azonareo tamin'izany navoadona tamin'ny raha fahela teo igny, resaka mety maro nareo hypocrite taminaka tamin'izigny ravoravo jusqu'à la vingtaine nareo jiaby mbola ravoravo tamin'izigny fa tsy asiako sirany tsy raha zany voa neny magnano ratsy antegna fony voa chaque chose à son temps ia aza mamaly ratsy fa zao ty zagnahary malaky mamaly karma malaky nahary nareo tamin'izigny nagnano nitokiky za nagnano ravoravo nareo magnano courage ma belle vandareriky za rô fa mahay fa haiko nanareo misy mizazaka reo maro aminareo hypocrite zo koa ny haiko fa tsy raraiako lera masonareo kajo mizaza eto ianareo fo mialipage ty voilà ianareo fo mialipage ty fa raha tsy azoko aminareo nareo mandeha magnabegna faux compte agny anareo mandeha mivolagna raha tiana volagna amin'ny vrai compte nareo koa viavy mafoaka karaha ataoko zao fo amin'ny vrai compte nakaty mandifasa message aminaka karaha io miotsika mipaka amindray parce que maro aminareo baka magnano miseho za ty tambadiky faux compte fo amindray mandeha magnasasao tanareo misy olo volako aminareo zay rô bevava amin'ny réseaux sociaux ty fa anao koa tojo rô face à face vavandreo mikemiko karaha encore avoatsao Sangaré, coucou Shadia, coucou Mélina, coucou quand Mitié ça va, Fitiavanda, Kadria grave là encore mose, grave. Mohamed Dasna, Zaten, le tout qui se comme Zana, Fababando, oui, fais attention à vous, fais attention. Et tu connais que je dis Maru, Miss Fulcharafana, fais attention quand même. Parce que dévolti, marre dévolti, me donner. Eh oui, fais attention. Andine, bonjour. Anna Stanley, bonjour. C'est grave si tu es comme ça. Joséa, bonjour. Donc, fais attention. Anaro, Amzan Kanaro, Amoul, comme ça, fais attention. Voilà, c'est très, milamitandi. Un homme célibataire. Sans couple. Aïe. Bonjour Tina Mbotitiena. Bonjour Inmato Zatara. Attends, nom za rediffusion. La fétiche récapitulatif ni à la tigne. La rediffusion nom za replay. Merci. Voilà. Parce que ce qu'on a remis du kioza, qu'est-ce qu'elle est récapitulatif de cranivna kameki. Je fais ma vite récapitulatif escalaire. Vite là, il y a quoi? Ben, on a remis tant de ils retombent quoi. Karazine.
Eh oui, nareo karaha tokiko koa, karaha mandefa tokiko. Tenareo zay volagna za je facciamo un récapitulatif koragna jiaby nataoko to fa tsy possible le afaka antety andra. Ah oui, tandrema amin'ny resaka fagnambilagna zanaka amin'olo zo ty fa tsy azovy olo fa mitandrema fo. Voilà. Abako za to ah non. Récapitulatif de coach. La coach a montré que lui, mais elle-même, des fois, il se cache un récapitulatif. Vraiment. Tanaro maru na romangat kaza même réseaux sociaux demande 1000 par tout le temps 1000 demandes. Désolé faza fait za faela ti mangala miul parce que la plupart naro juste en des kiloratox. Oui, je sais. Na tous en voulant Miss Dickon. Voilà. Donc, farefinde finzati mangala miulu azagaga naro demande naro kozeni supprimer automatique en Facebook parce que zati mamali azagaga naro fa voilà. Zafati mangala mi na zaimi la manga douce satria maro naro ninakawa zati ari kuranga ndeke naro. Donc check varna naro mdoko mni page naka. Donc a douce ko reng dikanula miser pour mampamangan kuku mamamparabe maro naro chimangan donc a douce ko inza ajouter mangan karaze page naka. Page personnel naka chininulu. Voilà. Après ça ou chamina rom nef beti mi sul chamina kama ndem qui appel vidéo. C'est quoi ça? Il maraka yena rosa appel vidéo anaromul chikura mareka mnaka anaromul chek bokahan mi qui exam appel vidéo. Et selon fout la gueule ni par exemple qui exam za tamni félicita nyandra haling tam samedi soir. How are you? Who's that? I'm messenger. Allô? Je dis allô. How are you? Je dis fuck off. On t'a pas de téléphone. Ni pour d'une kekis. Allô? Balatsara. Lanktaman. Hey. And you mean we? It's come from a Jawes. Lera not lera naka. Kazam kekza n'importe quelle heure fa zati tu la disposition. Ou ma vitam kekza n'importe quelle heure la famille comme Madagascar tu me sera grave mandal. Je suis d'accord. Fa not tu le courant avec un naka not tu la zo nom kekza minuit appel vidéo nom kekza nom fout la gueule ça. Un homme le gas mangan how are you? How are you? An Pompego. Ah oui. Ils ont nous carrément femme, ils ont téléphone. Là, comment nous comme mon ram giano, tu sais non pas maman. Tam sabuti razi tam nam tam félicite. Anna mio concerna na 100% direct in tapak téléphone. Mais ce qu'on a mis appel vidéo là, qu'on clé la tienne, qu'on a 4 heures du matin, voilà comme naro. Enfin nous un téléphone des fois ça mange à être vibreur, tirer 4 heures du matin rom kekza. Tout ça pour un naro va naro mange naro kekyo. Zat ko ratsfanga maro naro sarabadne. Fa zat famba na kamanga la baraka. Maro naro zakora ratsfanga naro sarabad. Maro naro vad nous les comme réseaux sociaux timbala mandefa message amnaka. Mandefa cœur amnaka. Nefa vad naro via naro mangarka page naka. Zakora ratsfanga naro fan naro fad go baraka. Fatshomba na fazi tstaza na zana nde mangala baraka ul. Tstaza chi mentalité na kaniti zi. Kanizatra mangano iz mangano ba fufa. Tizatra za. Fazat ko ratsfanga anaro kuvo baraka. Tenga naro vo baraka. Anaro karamis vadi hitanem réseaux sociaux ti. In comment bola dire am nem pindenti. Ogni artiste mi dica nempe. Tangan mande fakera. Zaci mo star mer comme artiste lei.
miaraka amin'ny artiste direct tsy rarahiko mihitsy kaza miefika artiste anao nandefa cœur aminaka ka za andeha malanao fa nataoko capture fotsy amina mare oui karaha ataony sanany mahay magnano capture ny tegna koa magnano capture vadinareo mandrefo nareo mandefa MP aminakaty tsy olo misaigny tsy olo veritery manjary za menitra parce que haiko vadinareo mpagnaraka za anao baka star star e mazara nadako tsy star antegna ty simple comme bonjour en tout cas za tsy me-considère za comme star fa nono za ty mikoragna amin'ny communauté naka gasy karaha za moi j'ai créé ma page mais en plus de ça si tsy nataoko hoe page personnage public nataoko page personnelle fa le ro tsy azoko baka raha nada iro karaha fa artiste karaha fa misy vadindreo pourquoi encore mandefa message mitady numéro ntegna pourquoi nefa ntegna mahita ro vidéo ry karaha love to love iro ndraiky vadindreo mbola mitsakaraka antegna ty koa ne comprends pas ça fa za tsy te mangala baraka za koa ny olo tena angala baraka naro nareo nikorontagna mivadegnanareo agny oui anareo tody viavy araiky tsy zatra magnaraka karaha zegny anareo magnanaova merci zanahary fa dossier ndraiky ny classeko arifo tsao amina maray mifamatra baka tsao misy raha mikilaty ya idiranareo MP ny TikTok naka anareo agny magnano mitady numéro ko amin'ny France ty midiranareo koa raiky ary ida quoi ya quoi misy nino iro magnano tsy tiandro misy viavy zay vao maka tsy tiany vadiko za magnaraka page nao c'est normal jo zany comprendre pourquoi tsy tiany vadiny magnaraka page naka parce que vadiny manjengy za amin'ny MP voilà le secret iro tsy tiandro vadindro za tsy tianao magnaraka mayala karo fa mandeha manjengy za amin'ny MP alandreo vadindreo mizaza ambaroko ranao niany masare maro amin'ny vadinareo tsy tianareo magnaraka zahoanareo parce que za ty ato anjingendreo amin'ny MP anjarinareo tompiny magnano enquête nareo fa za tsy andeha rabereto maso biafa agnatin'ny vadiagna mba biafa maso iro magnano fa tsy tiako anao mitandregny mayala fa conseil amiany tsisy manjary tiako areo mitady andeha andramagna mayala za ma glace kendramany za ma glace za tsy raha glace au chocolat wala caramel ke andeha andramana voleko anao niany ranada gobosy ny volagna karaha zegny edy poisson io olo mila agnano firiry nierigny olo anao ranada gobosy sérieux ne koragna ambarako anareo zegny sérieux prêt fo mikoragna misy olo tsy nampoiziko mihitsy nandefa MP aminaka artiste tsy nampoiziko karaha olo ave amin'ny réseaux sociaux ty tegna tsy nampoiziko be za nahita message za tafitokiky nizavako comme ça le message ni poussé quoi il sort anaka pour regarder je dis so nareo mefa mahita za magnano tsinjatsinjaka anaka amin'ny TikTok za tsy raha mitady lela io plaisir anaka personnel za tsy mitady lela nareo miaraka mahita viavy mitsangatsangana Paris mahitsihitsy ary fa nifasina ame MP ay meza numéro anao na artiste tsy ahoako mety vadinao mahitanao zatovy fa za tsy mahitanao zatovy io sambola mifahitan'olo tiany raha koa boka tianao na izy mafaiky toujours tianao fo karaha zegny maro koa nolo miaraka amin'olo lehilahy hitan'olo mafaiky fa noho ny fitiavanao izy fa anao mahita izy bogosy karaha zegny fiainana fa za tsy mahita izy bogosy tsy hitako bogosy tsy hitako zatovy sambola masonany tsy haiko feky masonakaty doko mila lunette
zegny naka tsy haiko veky doka sa masonaka mila linety za tsy mahay fa nanao misy olo ro agnatin'ny vadiana vadinao mafaiky hitan'olo antany izy mafaiky fa anao mahita izy masiro anao no mahita izy beau gosse c'est normal love io nampahitanao izy beau gosse nahitanao izy zatovy tsy amenatsina ary koko nareo nipetra amin'ny placenareo agny ayako aminareo après amindray problème aminano zao anareo mandefa message amin'olo vadinareo amindray magnamia tegna tsiny agny bakaraha tsy azo des fois ny vadinareo vendrana aminano aloha reo magnamia tegna tsiny reo na igny tsy magnotana anareo anky iny naviany raha karaha ty raha karaha ty raha karaha ty ankamaroazany zany lehilahy bo midriky amin'ny peminay aty e za zegny s'adressé aminareo ravady anareo tompimbady mba indesinareo mandiniky zegny mes sœurs solidarité féminine ty mba asiagna limité aloha coucou Soraya Métis ça va coucou Shaina azonareo zegny misy magnano toetra zegny anareo direct magnamietsigny le maro amin'ny lehilahy agnatin'ny réseau ty ireo mihitsy midriky amin'ny MP aminaka ireo misy vady misy haiko vadindreo magnaraka pagenaka ireo mihitsy manoratra aminaka donc azamiagna tsiny viavy mandeha viavy antany fa le lehilahinareo mihitsy tsy magnaja tegna ndraikindraiky je suis désolé fa izo boka anao ka agnatin'ny love anao magnano gila maro olo magnano raha zegny na faindreo vadindreo nitsikoriky viavy igny ataondreo fa viavy igny nitsikoriky vadindreo parce que reo tsy tiandreo mabegna maso vadindreo tsy magnaja reo ampodiana saigny mesera za tsisy fotoagna andeha tsikoriky lehilahin'olo ireo tompony midriky amin'ny MP idirandreo MP ny TikTok naka idirandreo MP ny Facebook naka mitady numéro ny WhatsApp naka o ny artiste o tsy ny artiste fa maro fo haiko vadin'olo magnaraka za zegny ny mampalahelo aminany fa nareo t'inquiète pas ma sœur za magnano solidarité féminine tsisy handrany ireo nandefa message aminaka tsara ny valiko t'inquiète pas anareo koa mbola ny chance nazo mayala anareo nazo mayala message igny ataoko capture aboko tsy valiko amindray oui ambelako io na roagny amindray minamare mamafa boka message fa capture tsy raha fa voafafa amin'ny capture ty afaka fonehaneha fa le viavy magnamia tsiny igny tsy tiako aminany ya viavy regny nehaneva vadinareo misy minehaneha karaha loko mamo ireo ny minehaneha ndraikindraiky fa tsy ro viavy io après amindray nareo tsy mangala hilany amianareo tsiny fo viavy antany ary idirandreo pagentegna zavandreo sarintegna jiaby ataondreo cœur ataondreo like na sariny vadindreo fa tsara ataondreo like tsara ataondreo cœur makaka fa nareo ndraiky aminaka solidarité zay navy aminaka eto amin'ny MP capturé koa ya oui tsy amina maray magnano voky i mayalana nzegny za tamin'ny MP io za magnaboely attention fa maromaro capture ato tsondroko anareo mivolagna amin'ny vadinareo za tsy mila anao magnaraka mayala fa koragna anany tsy tsara tsondroko anareo mitavy fotony anareo mandeha mila za amin'ny MP baka tsy tianareo amindray vadinareo magnaraka za misy lehilahy very jery tsara beky iny tsy anareo ndraiky za very jery mandilitra anareo attention horoscope naka poisson ala madamitra tsy koragna mandefa anareo mbelako e za ty andeha za ty hengo inchallah taala avy amin'ny tany imboagna hany avy ankilany zanakantegna hany zegny feky fa mba biby hafa maso agnatin'ny vadiagna mesery na tsara lovy na tsara songo na tsara tsy ako bangala tsy ako zegny mba biby hafa imaso maro aminareo magnano gila na fahitanareo fa vadinareo ty amin'ny amin'ny viavy ataonareo fa viavy fo ty amin'ny amin'ny parce que nareo tia oui c'est comme ça viavato maro na viaviato maro na
mahazo ny hilany ato fa antegna fo mavoatsiny amin'ny vadindro. Fa zahava feky masere misy ty koa ny kabaro za tsy raha mampirabe amin'ny raha karaha io. Ataova mandeha mivolagna maka ya za nahita message ny vadiko aminao. Mahazo anareo masere serviko sur un plateau voyez. Tsy koragna mandeha fa koa vadintegna misy défaut accepter vadinao misy défaut zegny fo afatra alefako aminao. Koa anao fa mahay toetry ny vadinao kaza miagna tsiny loatra avy avantany. Ino dia ny vadinao karaha fa misy anao agnatiny tra mbola mandeha fa MP amin'olo aty. Tsy azo. Après amrero vola za tsy milana magnaraka mahela. Fa ianareo réponse le serré. Tsy tiandreo nareo magnaraka za parce que reo fa misy plan B mbadika igny. Plan B ndreo ndraiky jamais handeha Arabie. Voilà. Jamais. Oui. Za hitanareo attention. Nareo misy raha tsy hainareo ni. Foutaise d'égal tsy miady aminaka. Abako misy aminareo io olo mahentegna. Nareo fa za mahay vadinareo. Nareo mbola avy amin'ny MPF. Biafa maso masera amin'ny vadigna zay raha kombaranareo fa dunia ty foky. Ya ataova raha mety koa fahita fa tsy mety veloma wawa. Nareo mbela koravako za ty andeha. Bisous nareo jiaby. Bonne journée et puis bon appétit. Ciao.